Саха Республикатын билигин олохтоох бэйэни салайыыны бигэтик киирэн улуу дьоммут баҕарбыт баҕалара ситиһиллэн, инники сайдыыга эрэллээхтик хардыылыыбыт. Ытыктабыллаах Киристээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ! Төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт сайдарын туһугар өссө күүскэ туруулаһан үлэлиэххэйин, хамсыаххайын. Туруоруммут сыалбыт-сорукпут туоларыгар бары бииргэ буолуоххайыҥ. Эһиэхэ барыгытыгар баҕар эмэтэ уйгулаах олоҕу, барҕара сайдыыны уонна чэгиэн-чэбдик буолуоҕуҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин күнэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырааһынньыга сыл аайы муус устар 27 күнүгэр бэлиэтэнэр. 1922 сыллаахха РСФСР иһинэн Саха СССР тэриллибитэ. Онтон 1992 сыллаахха демократия бириинсиптэригэр олорон Төрүт сокуон Конституция олохтоммута. Күндү дьоммутун, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан, Саха Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Байанайдаах мин аар тайҕам, Сахам сирэ ытык дьылҕам, кылбаа маҥан саҕынньахтаах, көмүс алмаас киэргэллэрдээх. Олоҥхолоох Сахам сирэ, о мин дойдум күндү кэрэ, сүрэх үөрэр дьикти сирэ, Эйигиттэн дууһам иэйэр, о мин дойдум, Сахам сирэ. Улуу Модун Өлүөнэбэр күлүмүрдэс күн сөтүөлүүр, таба баайдаах хоту сирбэр дьүкээбилэ дьиримниир. Кэрэтиэн күөрэгэй дьурулуура, кэрэтиэн ньургуһун тыллыыта, сандаарыйар сааскы күн чаҕыла, хатыҥ мас суугунуур чараҥа. Таптыыбын кыраһа хаар күлүмүн, таптыыбын сайыҥҥы түүн сырдыгын, сибэккилээх киэҥ хонуу устунан ардахтаах күн сүүрэрбин. Бу далай, бу халлаан сарыала, сүрэҕи угуттуур көй салгын, бу уйгу ыһыаҕын чараҥа, үлүскэн үөрүүбүт бу дьолбут, барыта эн эбээт, мин дойдум. Бу өлгөм үүнүүлээх алаастар, бу саһыл сыһыылар толооннор, бу көмүс үктэллээх хайалар угуттаан таһымныыр үрэхтэр, барыта эн эбээт, мин дойдум. Бу мичили күн түһэн саатаабыт, киэҥтэн киэҥ уорҕалаах сир-дойду. Бу кэхтэр диэн тылы сатаабат, кэрэммэт кэккэлээх ыччатым. Барыта эн эбээт, мин дойдум.